အားလုံးမင်္ဂလာပါယူကေမက်စတီရဲ့ဖေ့စ်ဘွတ်နဲ့ယူတျူဘ်ချန်နယ်ကနေကြိုဆိုပါတယ်ဒီကနေ့ရဲ့နောက်ဆုံးရအားကစားသတင်းတွေကိုကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တော့ဘာစလိုနာနဲ့အတလက်တီကိုမက်ဒရစ်ရဲ့ဥရုဂွေးတိုက်စစ်မှုဟောင်းလူးရီဆွာရက်စ်ကကလပ်သင်းကနေထွက်ခွာပြီးတော့အသင်းပြောင်းရွှေ့ဖို့စတင်ဖြစ်စေတဲ့အခါသူ့ကိုသူ့ရဲ့ကလပ်ဟောင်းကတော်တော်လေးကိုပြန်လို့ကြည့်နေတယ်ဆွာရ
ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီကနေ့ကစားပြီးတော့ကြည့်ကြပါမယ်ဆိုတော့ကစားမဟောင်းကြီးကိုပြန်ခေါ်ပေးဖို့တောင်းဆိုခဲ့တယ်။2009ခုနှစ်တုန်းကဥရုဂွေးမှာအိုက်ကလပ်တင်မှာလူးရီဆွာရက်စ်ကကစားမဘွားစတင်ခဲ့တဲ့အတွက်အခုလိုမျိုးကလပ်တင်ဘက်ကလူးရီဆွာရက်စ်အလွတ်ပြောင်းရွှေ့ခြင်းနဲ့ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ ကာလာတိုစာချုပ်ချုပ်ဆိုသွားနိုင်မဲ့အခွင့်အရေးရှိတဲ့အချိန်ပြည်သက်တွေကဆွာရက်စ်ကိုပြန်ခေါ်ဖို့တောင်းဆိုခဲ့တာဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဘက်မှာပြည်သက်နှစ်တောင်းကျော်ထိဝစ်ဆင်ခဲ့တယ်လို့ဆိုထားပါတယ်။ဘာဆိုနာအသင်းကတော့လက်ရှိမှာချက်စီအသင်းရဲ့နောက်ခံလူမာကော့စ်အလွန်ဆိုနဲ့စီစာအစွေတာတို့နှစ်ယောက်ကိုခေါ်ယူဖို့ကြိုးပမ်းနေဆဲဖြစ်တယ်။ဒီစားမနှစ်ယောက်ကိုချက်စီသင်းရ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ့်ဆိုရင်ဘာဆိုနာကတော့လက်ရှိမှာ Lashibaro Basuna Tinye Taisi Mupite Mafi Di Bangado Kletinega Kalamurikupe Chabu Shibare to be Newcastle Ye Totna Hospa Natinga Kalamurikupe Chabu Shibi to get to a thin Piao Jinjin of Ba the Chate Tanglatinigu Yucho Tabu Senza Tari Lusune Lashima Newcastle got through a Taisi by Dwan Mafi Di Bangu Luchinizo the Pamba Le Totna Hospa Gale Tugu Seven Sari Lutrini Tanide Reamatri Tinye Canoing Rama Chi Rabugado Nibia Tipilabu Kuye Toji Tishide. Leshima Ria Yandema Nibia Nide Rongo, Espanyol Apawe, Tapaka, Lish United Ne, Itra Frampa Tiniga, Kalamudi, Pudo Kete, Bigger Yavita Shaloma, Susuba, Toji T, Kalan Kayabeme, Raugado, Anaga, Ma, Carlo Ancelotti, and Yama Asatore, Real Madrid, Dine, Nibia Pichine, to Eddie Kalamudiku. Yes, Tamuka, Tonje T. Shibino Subare, Lamea di Ba, Remetri Athene, Rodrigo Nine, Pomangazagwen Ja, clapped into a council swans albido, Bigere Yadi de Pomu, Chiswa Piana, Bumionetade, Bigere Yadima, Manchester City go, Twingere, Naucha, Twingo Nako, a Pawe, the Gago Chiswa Piakere, Rodrigo Ga, clapped Dika, Zamatia, Pipin, and Po, a swango, Juban, Tomelo Sutade, by Munich, the Ye, Nibia, Julian, Narichman Ga, Tornaye, Tyson, Muharigango, Sewazara. ကိုလက်ခံခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လက်ရှိအနေထားအရင်္ဂလန်အသင်းကောင်းဆောင်ဟာလောကလာစာများနိုင်သလိုပြောင်းရွှေ့ခြင်းများနိုင်သူဖြစ်ပြီးတော့ဘိုင်ယန်ဘက်ကအမတန်ခေါ်ရခံနိုင်သူလည်းဖြစ်တယ်ထော့တန်ရဲ့အုတ်ခါဖြစ်တဲ့ဒန်နီယယ်လီဘီကတော့သူတို့ကစားမကိုရောင်းထုတ်ဖို့အစီအစဉ်မရှိပေမဲ့ဘိုင်ယန်မြူနစ်ကလေဗန်ဒေါစကီနေရာမှာအစားထိုးဖို့အတွက်စဉ်းစားခဲ့ရှိတယ်လို့သတင်းတွေမှာတက်တယ်ထ
go South Chile Shida Lepite. IS the Nibia Gado through Tema, Tao Mangzama, Anthony Sashile Melo Sutare, Anthony Go Lucinetema, Manchester United Gar Namati Pite, IS Kapatama, Che Pau Nazet, Tane, Kanamugu, Pe Chatare, Che, the Chenema Bay, IS Athimbaka, Anthony Go Satain Tana, Buchuba Nijaune, Manchester United Kanamugu, Pe Chabido, Athimba, Sanibu, Swango, Chuba Melo Sure, Manchester United Athinye, Nibia Erita Hanka, Leshima, Tyson Mutiauto, Tekegu, Luani, Lusure, Andri Mache, Shibi Mele, Trubaka, Ronaldo Ye, Naka, Matija, Majiare, Tua, Jadi Masage, Madunine, Tyson Mutiaula, Lua Jaune, Tyson Mutia, Koibo, Jipare, Chinimu, Jau de Lusure, Leshimaro, Erita Haka, Udeniga, Gazake, Chisamurima, Drue, Athingaus, or Nakalu, Maguaya, Bo, Weban, Pitin, Lampia, Muri, Chum, Twigare, Tabime, Maguaya, Tiao, Alu, Lampia, Pitin, Muriku, Choluan, Nile, Melu, Jonji Jaune, ဒီကြေးရည်ရည်ကစူဝါကြတဲ့ခြေစွမ်းကဒီယာဒီမှာတော့သူအကောင်းဆုံးဆွမ်းဆောင်နိုင်လိမ့်မယ်လို့သူကတုံ့ပြန်ပြီးတော့သူအသင်းကောင်းဆောင်ဘက်ကကာကွယ်ပြောကြားသွားကြတာလည်းဖြစ်တယ်။ချက်စီသင်ကတော့လက်ရှိမှာသောမတ်တူကေအနေနဲ့အသင်းဘုတ်ဖွဲ့ပေါ်အာမလူအာမရဖြစ်နေတယ်။ဒါသူလိုချင်တဲ့ကစားမတွေကလပ်သင်းကဖြစ်တင်ဖို့ကအတိုင်းအတာတစ်ခုတည်းနှောင့်နှေးနေတဲ့ခြေသူတချို့ကစားမတွေကိုရောင်းချမ
ကစားမသစ်တီတကယ်ကိုလိုအပ်ကြောင်းသူကဆိုထားပါတယ်ချက်စီတင်းရဲ့ပိုင်ရှင်သီးသူထုတ်ပို့လီကတော့အတင်းကိုအကောင်းဆုံးဆွမ်းဆောင်ပေးပေမဲ့ထူခံဘက်ကတော့ကစားမသစ်တီကိုလိုချင်နေတာလည်းဖြစ်တယ်တချိန်တည်းမှာချက်စီရဲ့တိုက်စစ်မှုတီမိုဗာနာကကလပ်တင်းကထွက်ခွာဖို့ပြင်ဆင်နေတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းကအတင်းသစ်ကိုပြောင်းပြီးတော့ကမ္ဘာဖလားဝင်ကွင်းရနိုင်ဖို့အစွမ်းကိုကြိုးပမ်း
Maro, Tuya, and Agatu, and Senza, Leshi, the Lusu Tabido, Leshi, Che Maro, Chessi, Tene, Sashi Mishiku, Matija, Debulu, Popia, Tare, the Chenemabe, Chessi, Tingale, Timovana, Nepatalu, Thomas Tukegado, Udenega, Tuya, Machapoku, Sapian, and Lepide, Chessi Nene, Wasango, Yaume, and Achames to be 320 day, Dyson Mu, Bruyai, a Piaushi, Piapia, Pibabi, Digado, Wasanga, Italy, Dyson Mugu, call you like it, Twa. Pruyago, Koyubuka, Pepe, Dore, to a chessy thing in a Pruyago, a nga chamla. Now take let the thing go, a pita, jamla, suraro, sinzani, se pite, lusubare. Asne dingale, druye, lung exama, bakayu, sakaku, kalashicha, tatan, turumaba. Natown, the saliti, sajo, jamime, sakaku, asne dinga, now take nande, tatan, turumapilo. Through dini ne sakaku, lashi yani de loka lasa yet nasa, the thing lay down joti pido melu subare, Bakayu sakaku renga asne de ma kalashicha, sashi genetwe, tisa joka, majami chinuma, pila bushilo, William Salibagale, majami tatan to bushide, so miaula de klaka, Bakayu sakayo salibago, a mianzo tatan to nebu chubani alipide, asne de ye, now can do Nuno Tavareska, Atlanta ne, Brighton, nothing negat, a thing go, piabushinibare, nothing. Tavares Kukalantare, Brighton Gale Lucine, Atlanta Gale Lucine, Leshi Chain T, Asne Dibaka, Dugo Nachama, Pipiro, Tavares Kurangaro, Premier Lima, Sashi Chibibe, CD, Clatengale, Dugo, Adeta, Lani Dale Pite, Asne Yenya, now Kalu Hagda Bellaringaro, Leshima, Nagami Yabime, Tuni, Athin, Piambo, Sintan is a Pite. Natown is a toma, Sajo, Tatanko, Me, Bellaringo, Badiga, Pianu, Chibime, Asnega, Pianchi, Pau, Sangada, Lauti, Tonsu, Tarito, a Pianchi, Pepe, Twagera, Pipime. Batiku, Pianabu, Bellaringa, Chuba, Nise, Pite, Libabuye, now can do Andy Robinson Garo, Clap de Manganicha, Kazakun Yari, Tuatekegu, Chinamidro, Libabuba, Kalashi, Jagababu, Mulin, Lusubare, Begin and the Towns, Konakuni Donga, Hasi Digani, Pianchi Lagabi, a Council Chiswan Pia, Premier Lee, a Council Pen, now can do the Altema Pare, Andy Robinson Gar, Jagan Grot, Dima, Kalashi, Jagabi, Nanita, Libabuye, Tuye, Chiswangu, China, Ayale, Shide, Lusure, Libabu are Leshimaro, Brisha Doman, ye, Queen Exama, Ju Balingango, Cochin, they say, Pibare, Balingango, Domanga, Lamena Town, Satoma, Yaumelo, Sutare, Che, Riamatrine, Libabuga, Tika, Piania, Pibido, Libabu Tingaro, Ju Balingango, Aja, Koyunai, Bu, Jivan Sani, the Lutrinima, Popia, Tabade, Manchester City, Tinga, Le, Truye, Tyson Mu, Dilapo, Koyubu, Kala, Murigo, Pechala, get to be, Sound, Dan Tinga, Dru Tyson Mu, Lian, Dilago, Pau, Sachalta, and Kanagere. Manchester City ga Erika Lamugu pe cha bi do di tat pu mya de pyaung shwe chi myo ya ma be lak khan twa me lo so ba de City ye naw khan lu Kai Walker do za ma bwa a na yu po sait u za mu ma shi de mu lo so de 32 ne ywe shi de Kai Walker ha Man City ma da ma ka England le ywe chin ma pa prathama u za bi ka za ma phit lo lat shi chain ti le ka za ma bwa a kaung so chi swa myo pai sai tha de twa a tin pyaung shwe twa bu Zama boa anayu po sura pina mu mashibulu tuga sulebare. Wasan dinga le leshima idli taisimu chanluji skamara kago koyunaido ma pide. Zama ka leshima sasuluga ni pountan tozan gatane pianshima pibido. Wasanga sobainunga. Pruyago Koyumugu Jetan B Idli Dice Mugu Sasolugani Koyunaido Matite. Jesse Linga Gale Northern Forest Go the Beloka Pong Natine Pianchi Kabi now Jonama Sati Wisema Pide Digaga Linga Forest Go Yuichi Checka Didema Usong Zamatia Pik Zagu Yama Pido Dona Cholaway Chano de Kama Plapian Wingwin Dwa Forest Go Yuichi Kedale Pite Lusude City Club Dinigale Brighton Ye Dice Mu Nemu Pego Luchinilo Subare Mupego CD Clatin Natinga, Pau Sangada Ne Kalangirago, Brighton Becca, Yang Tok, Babu, Senza Nichao, Atleti Janiga, Popia Tarale Pibare, Intermila, Athene, Nibia, Simoni, Inza, Gigado, Polo Di Balago, Koyuguin, Mayari, to a Saint Pierre Shinido, Clatin, Ne, Alessi Sanche, Adin Cheguru, a Pianchu, Guru, Leshi Chedi, Nis and Taze Pite, the
ဒီစားမနီယောက်ကိုအင်တာမီလန်ကရောင်းထုတ်ပွဲရှိတယ်လို့ဆိုထားပေမဲ့လေသူတို့လိုချင်တဲ့ဒီဘာလာမရခဲ့တဲ့အတွက်ဒီစားမတွေကိုဆက်ထိန်ထားသွားပွဲရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်ချိန်ထဲမှာပဲရိုမအသင်းရဲ့နီးပြားဂျိုးစီမော်နီယိုကသူတို့ရဲ့ကွင်းလေကစားပါဇန်နီယိုလိုရဲ့အပြောင်းအရွှေ့ကိုညှဉ်းဆန်လိုက်တယ်ဂျူဗန်တက်စ်နဲ့ထော်တန်ကဆေးဝင်စားနေပေမဲ့ကလပ်တင်ဘက်ကဇန်နီယိုလိုကိုဆက်